Eestlased on omadega pidevalt rabas. Küll siin on aegade jooksul vaenlasest paos käidud, marjul käidud ja mõtlemas käidud. Meie aga räägime sellest, kuidas on rappa midagi väga mastaapset ehitada. See siin on Rääma raba Pärnu küljal. Võiks isegi öelda, et Rääma raba on rabakeset linna, sest laieneb Pärnu, kallistab seda piirkonda iga aastaga järjest rohkem. Ka inimtegevust on siin mitmel pool märgata. Nõuka ajal tehti ulatuslike kuivendustega käsikäes metsakasvatuskatseid. Rappa on rajatud suur turbamaardla, mida endiselt laiendatakse. Siia on tehtud teed ja ladustatud pärnakate prügi ja lastud voolata sigala solgil. Rääma raba, mis vaatamata inimtegevusele ka silmailu ja marjasaaki pakub, on üks kolmest rabast, mida tulevikus hakkab läbima Rail Balticu trass. Kui me vaatame seda sama rabalõiku, siis rabalõigu pikkuseks selles piirkonnas on 2,5 kilomeetrit. Kui me vaatame trassi laiust, siis hetkel meil on olemas planeering. See on see ruumikuju, kuhu me saame raute projekteerida. Ja selle koridori laius on 350 meetrit. Raute lahendus ise ei tule 350 meetri laiuna. Raute lahenduse lõpliku kuju pole, aga me võime hetkel nagu hinnata, et selle nii-öelda laiuseks on ligikaudu 40 meetrit. Ehk planeeringu koridor on võimalus, kuhu saad raute projekteerida ja see lõplik lahendus on sellest, ütleme, et kümnedik. Tänaseks on siis tehtud veeuuringud. Ja siis on tehtud ehitusgeoloogilised uuringud on mul õigus. Aga sellega ju tegelikult asi ei piirdu, et seda raba uuritakse veel enne, kui siin midagi tegema hakatakse. Me läheme järjest täpsemaks. Ehk meil paraleelselt on käimas siin projekteerimisega paraleelselt ehitusgeoloogilised uuringud, kus me soovime jõuda tegelikult umbes 3 meetri sügavusel ka mooreeni sisse. Ehk saada neid proove tihedamalt ja nii-öelda paremas kvaliteedis kui seni. Ehk siis 9 korda mõõda, 1 kord lõika, et mitte omadega rappa minna, käib selle tõenäoliselt kõige keerulisema ja ühe kulukaima trassiosa ehitamise vanasõnaks. Siiski ei maksa arvata, et kõik need 20 meetrit pinnast tuleb välja kaevata. Väga lihtsustatult võib öelda, et rabas teeb raba turbakiht, mis vett švammina enda sees hoiab. Seega vesi, mis aeglaselt liikudes selle koosluse üldse toimima paneb, ei ole just üle liia sügaval. Me teame, et Pärnu kandis on Eesti kõige raskemad ehitusgeoloogilised tingimused. Siin on meil juba jääjärvelised viirsavid, mis on hästi pehmed, kohatud nagu hambapasta. Mis meie all siis praegu siin sedasi on? Et no kui just täpselt... kui tundub, et hüppade on lihtsalt turvas ja mõni jõfikas. See, kus sa hüppad, siin on umbes 2,5 meetrit turvastunud. Raba keskel on seda turvastunud 6,5 meetrit. Aga selle all on siis mereliivad. Nagu Pärnu rannas see peenike mõnus liiv. Väga ilus liiv. Ja, aga seda on kuskil 1,2 meetrit ja selle all tuleb siis see viirsavi. Et raba keskel me räägime, kui me tahame jõuda kõva pinnani, mis on siin mureeni pind, mingi 17 meetrit. Tuleb läbida pehmeid erinevaid pinnasid. Aga see on väga huvitav projekt, et rakendusgeoloogile see kindlasti on siin täiesti unikaalne uurimise koht, et kuidas seda asja tehakse ja mis selle tagajärjed ka on. See on pindmine kiht ja see pindmine kiht on raba elustiku mõttes kõige olulisem, sest raba vesi liigub just pindmise meetri paksuse kihi peal. Aga see ei ole kõik, et see muldkeha siin ikkagi kandma jääks, siis on üks variant, teoreetiline, ma pean rõhutama teoreetiline variant, ehk muldkeha nii-öelda tugimiseks või toestamiseks rajatakse siis ka sellised killustikussammad, mis ulatuvad siis alumiste kandvate kihtideni. Siis see mõju on, millest avaldub pigem see, et see lage massiiv lõhutakse tükkideks. See nii-öelda raba seisukohalt väga tähtsust ei oma, küll oma võib-olla linnustiku seisukohalt. Aga õnneks on see trass saatunud sellise kohta, mis ongi suhteliselt vähe väärtuslik. Et siin on nii tugev inimmõju, et ta ongi puis rabana, et siin tegelikult sellised nagu väga lagesoodel ja iseloomulik linnustiku siin osas väga ei olegi. Et see kõige väärtuslikum osa on pigem just siis nende turba kaevanduste ja linna vahel kõige märjemas osas. Lisaks Rääma rabale hakkab Rail Baltic läbima veel 2 raba. Riivamisi Männiku raba Tallinna küljal ja Hagudi raba Raplamaal. Nüüd, kus üldised ehitusgeoloogilised uuringud on tehtud, tuleb veel ainult täpsemaks minna ja seetõttu puuritakse terve 213 kilomeetri pikkune Rail Balticu Eesti trass iga 100 meetri tagant läbi. Tehnoloogia on siis südamik puurimise meetodil ja nende uuringute käigus siis saame kätte proovikehad pinnasest ja saadame need laborisse, et labor määraks siis pinnase omadused. No, see näeb praegu välja, nagu masin tuleks mulle hoovi peale uut puurkaevu tegema. Eks ta sisuliselt ongi.
sama tehnoloogia, ainult et nii-öelda siis toru võetakse välja. Raudteetrassi aluses alas on kavandatud puurida 6 meetri sügavused puuraugud ja raudteega seotud rajatiste osas siis läheme kuni 20 meetri sügavusele või natuke vähem või rohkem, olenevad siis pinnase näitajatest. Ja siis põhjus on selles, et rajatsed hakkavad üldiselt paiknema vaivundamentidel. Et projekteerijal peab olema olemas lähteinfo pinnase koostise kohta, et siis nii-öelda projekteerida võimalikult töökindel ja samas ka kuluefektiivne lahendus. No sul tuleb kohe väga põnev periood, sa kohe varsti oma masinatega lähed rääma rappa. Kuidas see raba puurimine erineb nüüd sellest, mis me siin näeme? Meil on mõned mõtted kasutada erinevad platvorme, et ma usun, et siin lähiajal juba liigume rabaskam. Tänasel hetkel jääb tavalisele inimesele Rail Balticu trass ikkagi veel üsna hoomamatuks. Aga kui sa käid mööda metsa ringi ja leiad sellise kummalise torukombinatsiooni, siis sa tead, et tegelikult jalutad sa tulevasel rongiteel. Tegelikult on Rail Balticu trassi ehitamisel üks põnev aspekt veel. Kaasaegne ehitus nõuab nii vaikimisi kui missiooni tundest loodusele tehtavate keskkonnakahjude kompenseerimist. Parimaid lahendusi otsides esimene, mille peale peaks mõtlema, on see, kas on võimalik keskkonnakahju vältida. Ehk kas, kui me räägime räämarabast, kas on võimalik räämarabast ümber minna. Kui pole mõte võimalik ümber minna, siis teine, mida tuleks teha, tuleks vaadata, kuivõrd on võimalik siin keskkonnakahjusid leevendada. Ehk vaadata, et need keskkonnakahjud oleks võimalikult väikesed. Ja kui need keskkonnakahjud siiski jäävad mingil määral, siis kolmandale tuleb mängu nende kahjude kompenseerimine. Ehk selle sama tekitatud keskkonnakahju hüvitamine ka siin või kusagil naabruses. Võtame näiteks Nätsivõlla soostikus taastades sealseid kuivendusmõjutud rabaalasid, kas samas või suuremas mahus. No mina ikka inimesena nüüd mõtlen, et kui ma kunagi istun selle rongi peal ja mõtlen, et tegelikult on mul harukordne võimalus sõita läbi raba ja näha seda raba niimoodi rongi aknast, kas see võimalus jääb? See võimalus jääb, et see raba jääb siin ümbritsevalt ikkagi loodusliku seisu ja ma arvan, et see on ka tegelikult üks asi, mida nii-öelda kasutada võib-olla Pärnu visiitkaardina. Tegelikult üsna unikaalne vaade võiks olla siin. No 2,5 kilomeetrit ka piisavad tähelepanna, eks, et kuigi kiirused on suured, eks, jo, siiski nagu näeb ikkagi keskosa on ikkagi päris hästi säilinud. Servadest on üks inimmõju tugev olnud, aga keskosa tegelikult on säilinud päris kenane. See on päris uhke ainulaadne vaatud.